Umphathiswa wesebe lemfundo ephondweni uFundile Gadu unikezele ngezithuthi zezikolo ezisibhozo kwisikolo ezineemfuno ezizodwa ezisixhenxe njengenxalenye yombhiyozo weNelson Mandela International Day kwisikolo ifundisa Special Sweetwaters phantsi komasipala iBuffalo City Metro ngokwengxelo kukunika umfutho ngokuthe ngqo kwipriority yenombolo 2 kulawulo lwesixhenxe. Iibhasi zimele utyalo-mali olubalulekileyo kwisibophelelo sesebe ekuqinisekiseni ukuba abafundi abaneemfuno ezizodwa baye kuyivavanya imfundo ngokukhuselekileyo. I-SGB yesikolo isinika ingxelo. Abantwana bebesithi ngexesha kufuneka befundile bangayifumani imfundo ngosuku eyaneleyo kuba apha mosabantwana niyabazi baba physically challenged. Ngoku into eyenzekayo kufuneka bekokosiwe behamba ngeemoto ezindala abanye ngelinye ixesha ubona basezingozini. Ngoku sicinga umsasazi wam izinto zizawukwazi ukwenzeka, bazawukwazi ufunda ngendlela eyiyo, bafike ngexesha bagode ngexesha. Inqununu yesikolo ichulumancile ngamanyathelo athathelwa isebe ngokuthi bangise iibhasi zothutho lwabantwana ethetha kudliwano-ndlebe uthethe wathi. Imali besiyinikwa i-department njengoba sisi-special school nje imali iyangena mos ii-trenches ziyangena, so besingakwazi ukubhajetha kakuhle. Ibhajethi yethu ibiyi-afektha kakhulu into yeemoto ezindala because uthi ubhajethele itransport kufuneke ngoku uye uphumela mhlawumbi ku-LTSM uqhwalele ke ngoku epokothweni yesikolo. So ndicinga into yoba ke ngoku ngezi bhasi zimbini esinazo ke ngoku apha izawukhontroleka kakhulu into yemali because ngoku sabe sijonga ii-services only nelayisensi yemoto ngaphezu koba sine-repairs. But zisekhona ke ezi quantum zethu, ezi moto zethu zindala zika-2010. Ndicinga into yoba ke with the help of i-district office sizaya kwi-district office sihambe the right channel yokuba ngaba sizidispose, so that ndicinga into yoba mhlawumbi kwezi moto zethu ziyi-4 xa sizidisposayo mhlawumbi at least singafumana 2 quantums sibe neemoto ke ezininzi ezi-brand new. Othethela isebe lemfundo uVuyiseka Mboxela ethetha ngoluhlu olunikeziweyo lwezithuthi namhlanje uthethe wathi. Uluhlu olubini lwezibhasi zilapha. Ezi bhasi zithengwe ngurhulumente, i-Department yakwa-Education izithengela izikolo ezi-8 e-Eastern Cape. But ke ngoku mandicacise into yoba e-Eastern Cape izikolo ezifunda abantwana abaneziphako ngokwemizimba ziyi-45. Kula 45 eziyi-41 zinazo ezi bhasi zizithengelwa ngurhulumente, kushiyeke ngoku izikolo eziyi-4. And then phambi kwezi bhasi uyabona into yoba kukho iimoto ezincinci. Ezi moto ezincinci ziimoto eziwinwe zizikolo ngexesha bekubhalwa ugrade 12 ngabantwana ku-2024. Zezaa moto abantwana oprincipal nezikolo abaye baziwine kwi-MEC Excellence Award. Umphathiswa wesebe lemfundo eDakanca ngamanyathelo isebe luwathathile ukuncedisana nezi zikolo uthethe wathi. Ndingatsho into yokubana singurhulumente waseMpuma Koloni qala sibulele kuPremier wephondo ukuba ne-confidence and trust kuthi into yokubana make sikhangele indlela yokusondela ngakumbi kwaba bantu babonakala bengabantu abangahoyekanga kakhulu. Sathi ke thina silisebe lezemfundo sizawukhangela indlela yokunikezela izixhobo zokusebenza nokufunda kwabantwana abafunda benezaphene ukwenzela into yokubana bafane nabanye abantwana nezikolo zabo zifane nabanye abantwana. Seso sizathu ke sibangela into yokubana sinikezele ngeebuses namhlanje ezisibhozo kwizi-special schools zalapha ephondweni. Sayiqala ke le program ngo-2019 kodwa ke sathi kulo nyaka masinike elinye igxathu sinike noko i-content ecacileyo ingakumbi ngalo nyaka kaPresident uNelson Mandela siyilinke nala concept loo nto. Sizabanika ke oprincipal ezi bhasi nezimoto ukwenzela uba
umsebenzi wabo nabantwana babantu bakhuseleke, bangasoloko bejongene nokuba imeko ithini apha phandle njengabantu abazawukhwela kwi-public transport ukubheka ezikolweni. Yiyo ke loo nto siye sathi kwimalanyana esinayo encinci yenye yezinto ubomi babantwana babantu ngakumbi abafunda benezaphene masibubeke ngaphambili, sibathengele ezi buses.